Ub, hnub no tuaj txog puag tim zos Xam Ces no lawm, tuaj thaij lawv lub noom Xam Ces no. Ib txwm puag thaum ub cov laus hais cov laus cav cav xwb tab sis tsis tau pom dua li, hnub no thawj thawj zaug tuaj pom, tuaj thaij. Tus tij laug nyob no coj kuv tuaj thaij na. Tus tij laug yog tus no na, nyob kiag lub zos Xam Ces no. Lawv lub zos lub qub zog ces nyob tej no, nyob tej no nrog lub zos no thiab los mus rau lub pas dej no. Pas dej no yog pas dej Xam Ces na, tam sim no tseem muaj muaj dej. Tij laug, lub pas dej no tam sim no nws yeej muaj dej no tsis txawj nqhuab li los? Muaj txog rau lub plaub hlis tsib hlis ces lub sij hawm mas nqhuab lawm. Tab sis qab txog rau lub rau hli ntuj rov qab los no ces lub pas dej yeej ntsuab xiab li no. Zoo li txheej thaum ub ces yeej tsis nqhuab li lawm yom? Teeb tej thaum ub los yeej tsis nqhuab li no tab sis ib txij li uas muab peb tus niam pog coj tso kiag rau qhov no ces lub pas dej tseem nqhuab. Muab peb tus niam pog coj tso no ces lub pas dej ces tsis nqhuab li os. Coj tso rau qhov no yom? Tso taum nroj no los? Coj tso qhov no ces lub pas dej no thiaj li nqhuab lawm na. Thaum uas tsis tau tso no ces lub pas dej no yeej puv puv li no tas li. Nws ntiav ntiav no xwb los nws yeej tsis nqhuab li yom. Lub pas dej no ob xyoos ham tsib xyoos mas yeej muaj twj kum los na, twj kum los ncig li no. Xyoo uas tau muaj thaj tsam peb xyoos los no, tseem muaj ib tug los ne, ib tug los no ces. Tseem muaj twj kum lawm ntawm no yom? Tseem muaj twj kum, tseem muaj ib tug ncig ces ua ib tug npau suav rau kuv. Kuv yuav luag kaj ntug yuav ua ib tug npau suav tias kuv hais rau koj na, kuv rov qab los xyuas, rov qab los xyuas zej xyuas zos thiab kuv rov qab los xyuas lub pas dej no. Tag kis mas sawv ntxov koj tuaj na, koj tuaj thiaj ua pom kuv na. Ces tag kis ces hmo ces aub ces tom kuab, aub ces tom ces tom tshaj plaws ces tag kis pom kev kiag ces kuv thiaj tuaj, tuaj kiag ces xyuas ces hneev zoo yam li qhov no mas hneev zoo yam li hneev aub no no. Ncig kiag mus mus los zoo li hneev aub ces mus los kiag qhov ntawd ces los kiag ntawd tau hauv no, kev tsheb saum no ces tau kiag kev tsheb, txoj kev tsheb loj mus no, cov hneev, cov uas tus rau, tus rau kiag xwb ntiav tau ib dos no, tus ntiv na. Nim no tsuj ces xam maj sau tob tau ib txheem ob txheem tes na. Lub qaug ces nqis no rau hauv, nqis rau nram qab ke na ces tus ci tsus lawm. Ci pais ploj hauv yom? Ploj hauv ces tus ci tsus lawm ces. Ces npaj ntawd mas yog npaj yus tsis pom tus tsiaj tab sis tuaj pom cov hneev. Pom cov hneev thiab yeej los hais tshav tias kuv yeej yog tus uas nim no tsiaj uas yeej yog tus twj kum ntag. Koj tuaj ces yeej tsis pom kuv, kuv no, koj tuaj mas tsis pom kuv tab sis mas koj tuaj ces yeej pom kuv tej uas chaw kuv los ncig no ces tuaj ces yeej pom koj na. Ces qhov tiaj tiaj ntawm no ne? Qhov tiaj no ces peb muab nrau ua tshav nyuj sib nraus. Lub hav no ces uas muab hu Noom Xam Ces no ces los lub kwj ha na, ib lub kwj ha lub ntawm no, ho ib lub ntawm sab tom nraum no, ib lub ntawm no ces peb, sab nraum no yom, peb ces los tshuam tag no rau no ces nram no los ua kwj ha na, ua lub kwj ha tu no puag nrad, no kwj ha tu no, sab no los ua lub kwj ha no los ces peb thiaj muab qhov no kho me me qhov no tso sib nraus no. Ces tej no ces thaum ub nej nyob nrog lub noom no los li yom? Lub noom no na, lub noom no me me xwb, tab sis mas nws yeej tsis txawj nqhuab li. Tam sim no nws ho txawj nqhuab thiab tab sis ntuj los los nag ces nws dej rov qab puv tuaj na. Thaum ub tsis nqhuab li ntshe nws tsis fab li as. Du lug xwb yom. Ua li ntawd mas ua li ntawd ces ua tsaug ntau thiab los. Tsaug ntau ntau uas koj tseem coj kuv saib thiab thaij tau lawv tau saib. kiag txij qaum nag los no, muaj ib tug tsiaj quaj txoov no quaj txawv kawg li. Puas yog? Quaj tau ob hnub, quaj tau ob hnub xwb ces cia li ntsiag tsis hnov lawm. Tus tsiaj no quaj txawv. Nyuam qhuav noj xwb na puas yog? Hnub hmo. Tus tsiaj ces quaj yus tuaj txog tej no ces quaj yeej xam maj leeg txog tej no li na tus tsiaj na. Ua li ntawd mas tij laug. Pom li.